Adtoy ti orkidea a nalabbaga, naslag a dayag. Say-upem ti banglona ket maagasankan. Ala, barok. Ipasay-upmo kenkuana ti orkidea. Wen, Señor. Sige, naslag a dayag. Say-upem ti orkidea. Nagpangno. Ti bagik. Kasla napigsaakon, Papa. Naimbagakon. Ta ngay sika ti nakaisangpet iti makaagas a sabong, Gab. Ikkanka ngarud iti gunggona. Diak kalikaguman ti kinabaknang, Señor. Awan sabali a kalikagumak no di ti panagimbag ni Raquel, ti babai iti tagtagainepko. No kasta ngarud, kiddawek nga ikallaysam ti anakko. Sika ti kayatko a para kenkuana, ta nasayaatka a tao. Ha? Sika ti maibagay iti anakko, nasigla a baro. Ania diay nadamagko, Gab? Ikallaysam ti babai nga anak ti kabaknangan a pamilia ditoy lugartayo? Wen, isu ti babai iti tagtagainepko. Babai iti tagtagainepmo? Wen, isu ti ay-ayatek. Saan a mabalin. Data ti rumbeng nga agkallaysa. Saanmo nga ipilit ti saan a mabalin, Daisy. Ngem siak ti kayat dagiti dadakkelmo a para kenka. Ngem imbagak idin kenka a saanka a kayat. Saan a mabalin. Nasken a siak ti ikallaysam, Gab. Diak itulok a maagawdaka ti sabali. Saanka nga ay-ayaten, Daisy. Isu a la dengitek. Inur-urayka nga ikallaysanak. Ngem napayak. Diak maaklon daytoy.